Pero aparte de eso, también he encontrado dos vídeos curiosos que la gente está, pues, hablando mucho de ellos en redes sociales, ¿vale? Uno de ellos es el de este chico, que dura bastante. De hecho, Andrea, bebe es un vídeo agüita, que a por mí favor. se me ha hecho bastante pesado de ver. Pero están cogiendo este vídeo para decirle de todo a este chico. Vamos a ver por qué le están diciendo de todo a este chico, ¿vale? Mira qué expresión tan chula. Es mom's thread. Mom's thread. Qué manera de pronunciar tiene este tío, ¿no? En plan, Jesús Vamos se a mi alma. diseccionarla. Mom es madre, ¿no? Mom, madre. Y luego, ese apóstrofe es la contracción del verbo to be en tercera persona de is. Mom is. Literalmente Nunca he visto a una persona esforzarse tanto en pronunciar en inglés. En plan, ni siquiera una persona de allí, ¿sabes? De Inglaterra o de América. madre es la palabra. The word. The word. ¿Y qué quiere decir esta expresión? Pues significa estar callado, no decir ni mu, no decir ni pío, como decimos en español. O sea, tener la boca así. Es mom, es la tercera persona de mom. ¿Por qué? ¿Por qué se utiliza esta expresión? Muy sencillo. Mom es una palabra que termina en M. Y como sabéis, en inglés Bueno, pues no habrá palabras que terminen en M. hay que pronunciar casi todas las letras muy bien. Porque si no pronuncias la M y lo pronuncias como una N vaga o una M vaga, dices man, man's thread, lo que está diciendo es hombre, man, hombre. No, tiene que sonar a la M, mam, mam. Entonces, al pronunciar mam, esa palabra ocasiona que tus labios queden sellados. Mam. Y es así como quiere la persona que te dice esa expresión que te quedes así, mam. Que no digas ni mu, ni pío. Entonces, en la calle hablarás todo lo que quieras, pero dentro del edificio, calladito. ¿Cómo está haciendo de una expresión que es mom's the word significa mandarte a callar en inglés? Sígueme para más consejos en inglés. Lo está extrapolando tanto que me da un poco de pereza el vídeo. O sea, me da pereza, ¿vale? Vamos a decir que me da pereza. In the street, you'll talk as much as you want, but inside the building, mom's the word. Mom's the word. Es que la manera... ¿Qué ha pasado aquí de repente? Ah, ¿qué tal? Luego se ha puesto una outro. Qué tío, madre de... Este tío, ¿por qué me estáis limpiando la cara? ¿Hay algo que me tengáis que decir? Este tío pronuncia como súper bien. Pero bueno, la gente está como súper cabreada y diciendo muchas barbaridades. Vamos a ver un poco qué es lo que toca por aquí. Lo debe estar pronunciando bien porque nos da la misma irritación que un inglés nativo saltabalcones brexiter. ¡Pero bueno, que viene tanto odio! Cuerti, muchas gracias por el follow. A ver... El chaval está explicando algo pronunciado, vocalizando bien para que aprendas la fonética de la expresión, que prontito se irrita a la gente. Que si complejo de superioridad. Esto ya es empezar a hacer como... Me encanta la gente que psicoanaliza a una persona con un vídeo de 1,39 segundos. Es como, wow. ¡Wow! El aceite inglés es bastante irritante, sí. A ver, no te voy a decir que no, pero tampoco es para esto. Voy a ejecutar a toda su familia, a toda su descendencia. ¿Lo veis esto normal? O sea, yo entiendo que el vídeo es irritante, porque a mí también me parece irritante. Pero ¿a qué viene lo de coger un vídeo del TikTok de este chico sin su consentimiento, subirlo a Twitter para ridiculizarle? Es que de verdad, todos los meses es lo mismo. O sea, de verdad, 1 de agosto de 2023 y seguimos exactamente con la misma mierda. ¿Podéis parar a la plaza con la soga? Pero es que no lo entiendo. ¿Por qué no pronuncia así Word? No puedo más. Le sale el típico timbre de voz de, ya sabes, tiene un poco de timbre de voz de Mario Casas, eso sí te tengo que decir, ¿eh? Tiene cara de haberse fumado 4 porros. Qué rabia me da. Pues yo me lo cojo. Pues Maximilian dice que se lo cojo. Es verdad, se parece el Lighttown Gameplays, pero un poquito más acicalado. Pues el Lighttown Gameplay siempre ha sido de estas personas en plan que van súper deslachadas por ahí. A ver, a la cabra le gusta el monte, pues tira para el monte. En fin, tío, la gente es de verdad. Bueno, pues esto la estaba comentando un montón de gente, porque por lo visto es normal desearle la muerte y más cosas que hay por aquí abajo en los comentarios, diciendo de todo a un chaval que simplemente estaba intentando enseñar una expresión, que yo entiendo que el vídeo es
cansino de por sí, a mí también me parece cansino. Pero ¿yo sabéis qué pasa cuando no me gusta algo? Cuando yo estoy en TikTok y de repente me sale un vídeo que no me gusta porque me parece un coñazo, porque me parece aburrido, ¿sabéis qué es lo que hago? Esto. Y lo paso. Y no digo absolutamente nada, ni me dedico a amenazar a su familia, ni me dedico a cagarme en todos sus muertos, porque tampoco es plan. Si no te gusta algo, no lo veas, y si lo has visto, ignóralo. Pero el movimiento este de literalmente bully, de coger el vídeo, descargártelo para luego subirlo tú en tus redes sociales y lucrarte con el acoso hacia esta persona, ¿por qué es tan necesario? O sea, no lo entiendo. Yo entiendo que quieras hacer una crítica porque digas, pues no, porque Mams the Word, pues no me parece porque tal, porque no sé qué, no sé qué. ¡Imbécil! Ok, me parece correcto, una crítica lícita, pero si no te gusta el vídeo, pues ya está, ¿sabes? No pasa nada. La gente de verdad y a ver si nos calmamos un poquito.